Is an or anavor domse bheith downta an seo neamh don ócáid háchtach seo. Is dólam gúil cúis ciúraga I neamh again le seola na stratéise fethe bliain don Ghaeilge. Is minic a dúrach ribh seo nach raibh éon phlean ilgúnáthach ag an Stát don Ghaeilge in anóin na hinnéistíochta fad atá déanta ag an Stát I gcéimhnú agus I gothú na Ghaeilge thar na blianta. Tá lehéad a phlean is again faoi stratéis seo le tógáil an obair atá déanta again stun na Ghaeilge le blianta beaga anuas. Tá Ghaeilge ceann an rudí sin a scarann sin amach mar hir agus mar phobal. Ní cheart dúing riamh de rudí dhéanamh orthaí agus ní cheart dúing riamh leiscéal a dhéanamh as í a chosint agus a chorcan cín sa Ghaeltacht agus taobh muirtí. Is cúis róchas agus bhisnig don Ghaeilge an stratéis seo. Is cúis bhisnig chomá an tacaíocht trasfortaí atá feitice agus is maith an rud an tacaíocht sin mar is ling fad an Ghaeilge. Rónan O'Donnell seo snocht. Siad Straitéis fiche bliain mar bhí tú rá ach ní bhaid an rialta seo gocht ach ar feadh bhí eile nó mar sin. Does it got there in Tauki come on this? On Straitéis the lot on you on, huh? Cén burantas nó cén galúns atá tú ná na hórts go gurfar an Straitéis seo a bhaim? Well, ní haíthe church an Straitéis seo le chéile agus mar dúirt an tara tá míad fíormhaíocht a Ghaeilge at lach páirt san phróiseas seo agus tá an tacaíocht go hiomlán tá tacaíocht trasfortaí ann agus na hurlairí san rasúra bhí siad tuairt eán tacaíocht don Straitéis agus bhí chuiste idircha siocrainn agus bhí eán le rácu agus tá formhór den méid a bhí le rácu san Straitéis seo agus comála le sin bhí comhchuiste rialta siocrainn agus baise sin ling sna blianta atá róing chun go mbeidh an ann an béim ceart a chur chun an Straitéis seo a chur chun cín. So tá fíordóchasach cibé rialta sí a bhaiging as seo amach sna fiche bliana atá róing go maireamid go léir nar tá sé críochna ach nar tá sé críochna tá fíordóchasach go mbeadh leasan an tanga níos fearr go mbeadh níos mó daoine ag labhairt í go hiondúil go léithúil agus dá bhrí an Straitéis seo tá agam go bhfuil gach aine ag tuairt lámhchúnta de an chéad lá. Óan mar a chu rádaí an Ghaeltachta. Tá láint brucan a maithe nói in san Straitéis seo a go bhfuil na hachhuiní an. Má hampla déirtear go gaithí créalacháin a orbit san Ghaeilge ach i gás rádaí an Ghaeltachta tá géarcéim airgad is an hena hain. Ait eile déit sa nach má chláir feasachta agus éiliúna a spreagas an tseirbhís feidh bliain ach a rééis má hampla tá obair Ghaeilagras na seirbhís a feidh bliain cura ceall tuis go bhfuil an bheirt a bheith gobarán imi agus ní féidir daoine nua arcú agus fiúin sa dáil ní féidir a hiile rangan a Ghaeilge a reachtáil le haid teachtaí dála tuis nach bhfuil an ar fáil. So tá na sprucanna go hiontach ach a bhfuil na hachhuiní an féidir éonmharúnta so chuid faoi na hachhuiní se. Well, tá géarcéim ba an Arab in an freagra a chuirtas chumá ach bhána mar rá an tá géarcéim acadíocht a gring an dacha se ach sa Straitéis seo is Straitéis ad-termachaí nua amsreach cuimseach agus is an rud is tábhachtaí ná go mbeidh an ann go mbeadh níos mór intíomh ag na gnáphobal Ghaeilge a úsáid níos minicí agus go léithúil agus go hiondúil mar dúirt mé agus sin an rud is tábhachtaí se tá achaní riachtanach tá sé tábhachtach ní léon dabhta faoi sin ach má bhí bilún breise ní thuirfidh sé an tora cínta dit go mbeadh gach daine aine ag dabhar Ghaeilge. So is é san I gcúrsaí I dachais, sna scoileanna, sna chlán, cad méach an ról nua a bheith ag údarás na Ghaeilge agus na Ghaeltachta.
tá is going on taide tá dainte on the changalíocht an taide changalíocht de go ger came on so Ghaeilge salá tá new on or have úsáid na Ghaeilge go mé mi in an na hismóirí óga taid teacht go mai si na gomas na linne ardú trí Ghaeilge so ach ní ceist ceolaíochta é seo nor bí mé kaint faoin Ghaeilge an Ghaeilge bí mé kaint go dtí seo mar jouler 5 ceolaíochta is 5 I ó heh úsáid na Ghaeilge de go mbeadh níos mó bród ag gachéine an Ghaeilge úsáid cibé level tácha cibé líofacht a tácha agus sin é an rud is táhachtaí agus seo é an sort stratéis cuimseach mar a dúirt me ina mbeadh gach éine ní amháin na struchtúr atágaing ní amháin na meán atágaing ní amháin an choras adachas atágaing go mbeadh nach maidís ag obair ina éonar ach le chéile ní neart a chur le chéile tá sé sin anna fíor ó heh chunas a maiimiid ná dul aige dhéanamh mar jouler an tanga úsáid mar tanga leabhartha agus na policy atágaing seaas go fáin géad san áit teiste meireacht faoin mar jouler an Ghaeilge úsáid sa scrúdú leabhartha se. I mean, tá sé sin anna sin ahrú tábhachtach im thuaimse agus tá spáinn sé dúin gur bhfuil an béim inis an Ghaeilge a labhairt go bríomhar go beabhar go mbeadh sé ag gachéine agus beidir bhfuil rudí eile ará leis ag an aire faoi seo ach sin é an fealsúnacht atá an bun cloch im thuaimse sa stratéis nua go mbeadh níos mó intíomh agus bród ag daoine as an Ghaeilge úsáid chun maithas is féidir leo go léthúil ngach seans a bhain siad. Hís géin tíim leat ón tá meán an phobal lán ta fíor den stratéis tam cinnte de sin. Agus fiú go bhfuil cire ann tá 36 milliún sa meascán imlíana de catechas an Ghaeilge sa Gaeltacht tá 9 milliún breise a chaithh na Hiláin agus ní chum in áibh an targad agus an muoinú atá ag TG Cahir agus ag RNG agus na man roiint man eile tá gúil sár obair a dhéanamh acu. Tá spricne anna háchtach an seo agus caiimiid an tús a chur leis an stratéis seo an bhíonn se cún an géad lá deanam ba bhailim sé go darlóigh sé sin agus tá milliún go le chur in áirithe a gine imlíana chun tosú a thuirt ar a chur leis an stratéis. Feadh an bbliain se cún bheith cuidmha rudí struchtúra le déanamh tá reachtaíocht nua den údarás na Ghaeilge agus na Gaeltachta agus tásúla go mé in ann tasnú an reachtaíocht sin san bhbliain is sús leis an rialtas nua nuair a hagann siad isteach boga a raig leis agus é a thuirt chun críocha. Teorann na Gaeltachta na Gaeltachtaí na plan na teanga beála reachtaíocht an sin freisin agus tá beála astruchtúrú cuidmhad is na hagrais atá ag obair son na teangan beic sin riachtanach a dhéanamh bhblionn se cún agus béidir an bbliain níos sin freisin. Chosbóirí dú lánach cénta ach leis an stratéis seo bheadh sin níos bhaid sin níos fearr dúing iad a bhaint amach leis an stratéis seo ná muna raibh an stratéis a chéin. Éman bhí tú ag obair ar an stratéis. Is dóilm nar a thosamuid ar stratéis hiigmid gur gá le plan cuimseach go Ghaeilge tíbhtí agus timú go Ghaeltacht agus go dtíhann ó thaobh an náisiún seo go damda tá róla go dtíobh na Ghaeilge. Agus rud a bhí gceistú hús go deire ná plan cóháite fad tearmach. As mar atá ráite gan air céirí, bhí gceistú dosach baire a gcónaí go gcuirí na struchtúr agus an curchuige bhain. Dar lomsa mai diontar é sin is bhí ceist na nachfinní tábhachtach
ach mar mai curchaige agus trochta ceartán ní féidir go níomh ceartaíonna. Cumáile sin, ní léon ehras faoi luan taoiseach mar hampla an tarú ó híh na marcaní áirteiste go Ghaeilge. Tá an túfas gur féidionna ar san na Ghaeilge nach ceist achfaní. Mar hampla rístim líon ó híh achfaní tá socrú speisialta dianta go TG Cahir ó híh achfaní nach bhfuil go le cosan breis aige ar a stáid ach gur socrú nua. Ach mar main sprocán sé sin go dógfar na Ghaeilge san áid a bh cuasaí éideachais, cuasaí cultúra, cuasaí na Gaeltacht mar se, mar mai sé sin an, is cum cinna hachfanní a bheith agad ní bheith plán cóháite, agus sinna fágúil se seo táhachtach. Ní anthar chuile háirt in imime bliana, ach ní dóilm is fíle rá nar chuir an stáit í riamh chuige go mbeadh plán cuimseach Ghaeilge go chuile fáirt cin tír, agus sin tá gestin seo. Darren mac an fear near FM. Near FM. Just tá garúd le rágum. Tá capan daoine gach daoine an seo is dócha gur rinne éimeann ó cuimh job an bhaid marall ar an achtangathe gábhíonn is trí agus tá Ghaeilge mar teanga ifigéil den é ó gábhíonn is a car. A carla sé sin séh bliain ó hen, Tais gon gur dúirt siúin sin tá scrúdú ó héh an Bale Trail is ionach bhd é sin. Ach cén chuig gur féidir le poban na Ghaeilge bheith dógach faoin rialtas seo, rialtas faoin na fáil, munar thugtar aitheantas do Gael School nua ó gábhíonn is a thucht. Agus an dara ruair bailm, just ó héh an Straitéis go ddíireach. Ceapan se go bhfuil difriocht idir an chuí atá sé a heola nniu sa leabhar seo agus an chuí a heola an dréacht cóp a heol tú éimeann bliain ó hen. Bhí plananna scríomhta síos le mar hampla sa céad tréimh sé de cúig bliana amach rán bei ABC ag tarliú agus le héad agus níla iscuin ag brathnú ar an plán seo can a mé aonrod ag tarliú, you know? Oh my God. Harry? An Ghaeilge síos tá spochanna ann agus tá na spochanna céanna ann agus a bhí is dréag Straitéis. Beag gá le solúpacht in éon Straitéis fithe bliana se ach tá né cínlínte ann agus leanamíd a raig leis na sprochanna sin, leannig sibse a raig leis na sprochanna sin, muintear an phobal, muintear na Gaeltachta, forban na tangal les mód an les mód des na Gaeltachtaí, teoran na Gaeltachtaí agus rudaí mar sin, caiimiid it sin a aimsiú, ní bheith géan dolas a géin ann. Mar gheall ar aitheantas de scoil na nua, tá sin a bhreniú ag an aréideachas agus scill na faoi láthir agus beag tora ar sin amach an seo. Ach tá an cinnte gur féidir linn boga a raig go tapig agus go héfachtach chun an Straitéis seo a chur bhaim. Tá an tainad chur le chéile i mar reinse, tá beag tríseach an lá, mar híiseach ar an ócoiste is cuma cén rialtas a bheith ann agus tá cinnte go leanfaidh an aonú trasfártaí ann tá an teachta Frankie Fihin an seo líne i neomh ó pártaí ina Gaeilge lis go an bhfuil aine óna pártaí eile agus tá an seanadóir Laura Samorco agus Mark Daly seo freisin agus beag siad son ag cinntiú go bhfuil na sprochanna a aimsiú in san Straitéis cuimseach seo. Just go chur a ggóhéigs. Is dóilm sa gine dearmad ag dearan na nuí sé déag, gur an Ghaeilge fáil bháis coscioppaí is mar an dionthaí tad a faoi go mbeadh sé bás a bhadachin. Ná ceapan go leor ar daoine gur heb ar follas na Ghaeilge, má bhreann tú ag go géir chúiseach, daire leis má thugtar an cóhéigs náisiúnta bhí an ag dearan na nuí se. Cén fá éidir leis, mar gur thug an stáit aithans go Ghaeilge, mar gur stádas efagúil aige, agus gur plananna éagsú le thar blianta. Nis, is dóilamsa má bhreanamid ar méid sa dianta le blianta began nuas, TG Cahir, agus bhaid sin amach na rudí fad sa dianta. Céim tá blochanna chuir le chéile, agus bhí daoine rá gan annach mór an tunna chur orm. Ach mar hampla má thugmid TG Cahir, Achtanga, Stadas Efagúil, agus is seo inis. Is dóilamsa go bhfuil dúra anmhathagaing gon chéad seo
le go gurmuid mar a taráite sa Straitéis le líon lábhar léthúil na Ghaeilge agus sin an bonus tá leis. Agus go gafraí seo eicáil I ggóthas an lehan agus I ggóthas cóháite go phlean chuimseach atá go aimimh go rialtas le tamil má go bhblianta. Agus duine be bhí an oireachtas mlíana, oireachtas na Ghaeilge mlíana. Chonaic siad rud a churach iontas ar ghaoine beidir nach bhfuil pléile an Ghaeilge, agus sin na scóine daoine ógáin. A Lord Ghaeilge atro hain, gan Nion hain, agus darlumsa sin torra obair blianta go rialta sé éagsúla, agus tá mis cinnta go leanana sé seo, a go dogan an Straitéis seo, is dóilm sa go dogan sé bóthar a rai, nó go dogan sé mappa bóthar ansáléir go dhuine be agus go rialta sé a bheits a pléile an Ghaeilge nach rá an. Agus sin fá gur thugmuid fi seo, tá seán inis má chuirtar a bhaime darlam sa baine sé amach na sprochanna. Hí sigus airí go mu nola ghábhór ar fad.